Il contrôlait 3 constructeurs automobiles et il s'est enfui du Japon dans une boîte à instruments. Tokyo, décembre. Froid métallique. Aéroport sous néon. Des gratte-ciel qui coupent le ciel en tranches. Au sommet d'une tour de verre, un homme au costume parfait signe des contrats qui pèsent plus lourd qu'un pays. Carlos Ghosn, le sauveur de Nissan, le cost killer légendaire. Un empire dans chaque main et une cellule qui l'attend au bout du couloir. Né au Liban, Élevé entre 2 continents. Le gamin qui ne tenait jamais en place. Toujours premier de la classe, jamais premier dans la vie. Alors il se promet une chose, je deviendrai indispensable. Il étudie, grimpe, observe. Il découvre que les entreprises, comme les moteurs, obéissent aux mêmes lois. Efficacité, vitesse, sang-froid. Et lui, il maîtrise les 3. Et là, tout s'emballe. Renault, Nissan, Mitsubishi. 3 géants, un seul patron. Bureau panoramique, jet privé, dîner avec les présidents, costume 3 pièces, jet qui ronfle, villa au Liban, montre hors de prix. Il devient une légende vivante, l'homme qui ressuscite des empires. Mais dans les couloirs, les regards changent. Des questions, des chiffres qui ne collent plus, des rumeurs d'avantages dissimulés, des enquêtes internes. Rien n'est encore prouvé, mais quelque chose grince dans la machine. Puis un matin, tout s'arrête. Aéroport de Tokyo, policier en costume noir, manotte froide. Carlos Ghosn, accusé d'abus financiers qu'il conteste déjà, est arrêté. Cellule minuscule, lumière blanche, silence. Le patron au monde se retrouve seul, sans cravate, sans empire. Et pourtant, il prépare encore un plan. Un soir, il disparaît. On le cherche. On ne trouve que une boîte en bois, assez grande pour un homme. C'est dedans qu'il s'est glissé. Un PDG, plié en 2, embarqué comme un instrument de musique, vol privé, direction le Liban. Il s'est évaporé, littéralement. On peut dominer des empires et finir par s'évader comme un fugitif. On peut bâtir des empires et perdre sa liberté en une nuit. On peut l'admirer, on peut le critiquer, mais on ne peut pas l'ignorer.